Magluto ako nito guys. Japanese eel. Nalinisan ko na. Ang dami niyang yung dagta ba. Japanese eel. Timplahan ko lang. Translate ko lang Japanese to English. Sabi, raw eel. Hilaw pa. Sabi, lagyan lang daw ng asin. Masarap itong eel eh. Kung sa Bisaya pa. Kasili ito guys. Kasili. I-bake ko lang to guys. Ito. Barbecue. Sarap ito eh.